2015 чылда Асхыс аймаандағы Калинин аалдағы школа чуртасха наа технологиялар кирер чӧрім хоостыра гранттар мариинда аралазып, чиңісчілер санында пол парған. Сыйыхха 100 000 салковай пирілген. Ол син ахча роботтар итчең ниме-ноолар аларына хорадылған. Кружок тоғын сыххан, анаң устапча информатика ӱгретчізі Геннадий Сазанаков. Пастағы туста пу чапсых кирекнең айғазарға сағынчатхан олғаннар саны уғаа кӧп полған. Че чарым чыл пазынаң 10 азыра ла кізі халған. Оларны иң кӱлӱктер паза сыдамахтар тіп адирға чарир. Виктор Тюмереков читі класста ӱгренче. Робототехниканаң ікінҷі чылы айғас парир. Пу кирекке прай пос тузын пир саларға тимде. Холнаң чыған машина тоғын сыхса, ағаа хоза чӱгӱрчетсе, оолах ӧрінгенінең пу чирде нимес. Пӱӱн ол ӧзімнерні соолаҷаң тирігні тоғындырҷаң роботты итче. Аны турада паза ӱчікте тузаланарға чарир. Паза теплицада даа тузаланарға чарапча, пу датчик кӧзітче, ханҷа сыхтығ чирде халған. Читпинче сигнал парча и насостар тоғындырча. Дима паза Камрад Чебодаевтер тізең кружокка пу ла ӱгредіг чылында чӧріп пастааннар. Уғаа чапчаң паза сергек оолахтар. Наа тоғыстың оңдайларын сах андох хап алғаннар, прай нименің ізі тӱбіне кірісчелер. Амды арғыстар ізікті алай ба кӧзенекті азып, чапчаң робот чыыпчалар. Аны азыпча, анаң чил ӱрче и прай ниме соотча, анаң харазы пірее чапча, анаң чил кірбинче, анаң сыттында чылыхтатча. Калининдегі школаның ӱгренҷілері робототехникаҷа аймах паза республика синіндегі марығларда удаа араласчалар. Пылтыр олар кӱстерін декабрь айда Ағбанда сынааннар. 30 команда аразында Калининдегілер чахсы тимненіс кӧзіткеннер. Машиналар ӧнетін тимнелген чолларча чарысханнар, оларның істінде турғызылған роботтар чолны кӧзіт пир турғаннар. Тоғыстар ідӧк пасха-пасха номинацияларҷа паалалғаннар. Степан Бурнаков паза Максим Кутуков ус холлығлар марығының чиңісчілері полып сыхханнар. Палалар робототехниканаң айғасхан, олар пірее нимелерді чуртаста ибде идерлер. Піреезі, может, инженер поларға сағыныбызар или программист, и оларға туза полар. Часхы тынағ кӱннерінде Ағбанда ӱгренҷілернің чайаачы фестивалі иртер. Калининдегі олғаннар анда ідӧк турыстығ тоғыстар турғызарға сағыстығлар.